Ирон ӕвзаджы фарн, йӕ уд, ирон литературӕйы хъӕзныгдзинад, ӕмбисӕндты егъау нысаниуӕг. Нӕ фысджыты хъӕзныг ӕвзаджы миниуджытӕ базонӕн ӕмӕ банкъарӕн ис Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологи, райдиан ахуырад, методикӕ ӕмӕ педагогикӕйы факультеты. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты факультетты хсӕн ирдӕй ӕмӕ ахадгӕ архайд кӕны ирон филологи, райдиан ахуырад, методикӕ ӕмӕ педагогикӕйы факультет. Йӕ ахадгӕ нысаниуӕг та монон райрӕзт ӕмӕ культурӕйы ӕгӕрон у. Ацы факультетты фӕлгӕтты уӕхски-уӕхск ӕвӕллайгӕ куыст кӕнынц алы кары ахуыргӕнджытӕ дӕр. Кӕстӕр карӕн сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад нӕ сусӕг кӕнынц хистӕртӕ. Сӕ алы ӕвӕрццаг хъуыды ӕмӕ фӕндты та сын кӕддӕриддӕр сӕ къух роггӕнӕг вӕййынц университеты разамынд йӕ ректоры сӕргълӕудӕй, республикӕйы къухдариуӕгад. Национ культурӕ, литературӕ, истори, поэзи, прозӕ, драмӕйы хицӕндзинад иннӕ адӕмтӕ йӕ зӕрдӕмӕ арф чи исы, уыдон та сты ацы факультеты студенттӕ. Сомбон ирондзинад чи размӕ кӕндзӕнис ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры зӕрдӕтӕ уымӕ уарзондзинад чи таудзӕнис, уыдон. Ирон филологийы райдиан ахуырад методикӕ ӕмӕ педагогикӕйы факультеты фӕлгӕтты ахуыр-хъомыладон куыст ӕвӕрд ис бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Лекцитӕй дарддӕр ма ам студенттӕн ис уӕрӕх авналӕнтӕ, цӕмӕй уӕлӕмхасдзонӕнтӕ исой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фадгуыты, сӕ студентон бонтӕ мидисджын ӕмӕ цымыдисонӕй ӕрвитой. Ирон ӕвзагӕн йӕ артдзӕст, йӕ бындур, йӕ уидаг ис ирон ӕвзаджы факультеты. Ирон ӕвзагмӕ литературӕ арф кӕм ахуыр кӕнынц, ахӕм факультеты. Ирон филологийы факультеты ис ахӕм дӕсныйӕдтӕ, куыд боны хайады, афтӕ фӕсаумӕ хайады дӕр. Боны хайады нӕм ис дыууӕ дӕсныйады: ирон ӕвзагмӕ литературӕ, уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕ. Афтӕ ма нӕм ис райдиан ахуырады методикӕмӕ педагогикӕйы дӕсныйад ӕмӕ йемӕ ноджы ис скъолайы агъоммӕйы ахуырад дӕр. Адон сты боны хайад, куыд ӕй банысан кодтон, афтӕ. Дыккаг боны хайад нын у, ӕрдӕбон дӕр мӕ куыд банысан кодтон, райдиан ахуырады педагогикӕмӕ методикӕйы дӕсныйад, йемӕ ма ноджы цӕуы скъолайы агъоммӕйы дӕсныйад. Ацы факультетӕн та дӕсныйадӕн йӕ сӕйраг нысаниуӕг цӕй мидӕг и? Фыццаджыдӕр цӕттӕ кӕны специалисттӕ, райдиан скъолайы ахуыргӕнджыты. Уый алкӕмӕн дӕр зындгонд ӕрмӕст сымахӕн дӕр нӕ, фӕлӕ ӕппӕтӕн дӕр база чи вӕры ныртӕккӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райдиан скъолайы ахуыргӕнджытӕ. Дыккаг, йемӕ ма чи цӕуы, зӕгъгӕ, уыцы факультет Уыдои та у скъолайы агъоммӕйы дӕсныйад. Ацы хайад та цавӕр студентты цӕттӕ кӕны? Цӕттӕ кӕны хъомылгӕнджыты. Фыццаджыдӕр, цӕттӕ кӕны методисты, цӕттӕ кӕны психологты, цӕттӕ кӕны педагогты. Махмӕ ис фӕсаумӕ хайад дӕсныйӕдтӕ дӕр. Уыдон сты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ сыгъдӕгӕй, лӕмбынӕг ахуыр цӕуынц ацы ран ирон ӕвзаджы фарстытӕ, ӕвзаджы истори, ирон ӕвзаджы грамматикӕ, иу дзырдӕй лыстӕггай ирон ӕвзаджы фарстытӕ алыварсоны литературӕимӕ иртӕст ахуыр цӕуынц. Дарддӕр нӕм ис фӕсаумӕ хайады райдайӕн ахуырады педагогикӕмӕ методикӕйы дӕсныйад, уый нын хицӕн дӕсныйад у ӕмӕ хицӕн дӕсныйадыл дӕр нымад цӕуы скъолайы агъоммӕйы дӕсныйад. Уымӕн ӕм ис ӕртӕ дӕсныйады фӕсаумӕ хайады. Иуӕй мах нӕ факультеты цӕттӕ кӕнӕм ӕцӕг ирон адӕмы, ома ирондзинад фыццаг курсӕй сты нымай скъолайы рахӕссынц, фӕлӕ ма сты фыццаг курсӕй фӕндзӕм курсмӕ хорз чи фӕхаты, ахӕм сомбоны фӕсивӕды. Фӕнды мӕ зӕгъын, нӕ факультеты кӕй кусынц хорз специалисттӕ. Ома ӕхсӕнады сын аргъ кӕмӕн кӕнӕм мах, ӕгъдау кӕмӕ исӕм мах, уыдон сты алкӕмӕн дӕр нӕ зындгонд у Гацыр Гаврилы фырт, иуылдӕр ӕй зонӕм. Бирӕ нын цӕрӕд, йӕ рӕсугъд ӕвзаг бирӕ азты нӕ студенттӕн цы парахат кӕна ӕмӕ йӕ арф хъуыды лекцитӕ цы рӕдауӕй цы дӕтта, уый амонды Хуыцау раттӕд. Хъазиты Мелитон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзырд дӕр ыл нӕй. Дзиццойты Юрий, Битарон Зоя Александровна, ӕвзонг ахуыргӕнджытӕ Плиты Серго, Куыдзеты Ирина, Тъехты Алена, Зӕгъойты Залина, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Илья Арсены фырт Хуыгаты, Кокойты Нателла ӕмӕ афтӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Сӕрыстыр у махӕн нӕ факультет нӕ хорз студенттӕй дӕр, активон студенттӕй дӕр. Иу дзырдӕй, факультеты куыст лыстӕг ӕмӕ арф, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, арф куыстджы цӕуы факультеты. Зонадон цардмӕ фидар къахдзӕфтӕ саразын студенттӕн ӕххуыс кӕнынц ирон ӕвзаг ӕмӕ иумӕйаг ӕвзагзонады кафедрӕйы. ӕвзаг ӕмӕ иумиаг ӕвзагзонынады кафедрӕйы кусджытӕ. Сӕ фылдӕр сты зонӕдты кандидаттӕ, ис нӕм профессортӕ, доценттӕ ӕмӕ сывӕллӕттимӕ ахуырадон куыстӕй дарддӕр уыдон кӕнынц зонадон куыст. Уый иттӕг ахсджиаг хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ ирон ӕвзаг бирӕ фарсырдыгӕй нырма куыд ӕмбӕлы, афтӕ иртӕст нӕу. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ кафедрӕйы кусджытӕй бирӕтӕ гъеныр мӕнӕ хӕсы ирон ӕвзаджы фразеологон дзырдуат Жабиты Зарбег, мӕнӕ ахӕм чиныг дӕр рауагътам алайнаг ӕвзаджы тыххӕй ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ. Еныр мах ам нӕ кафедрӕйы сӕртӕ кӕнӕм иуырдыгӕй ирон ӕвзаджы, ирон литературӕйы ахуыргӕнджыты ӕмӕ иннӕрдыгӕй та зонадон куыст чи хъуамӕ кӕна, ахӕм адӕмы, ис нӕм ахӕм дисциплинӕтӕ ӕмӕ нырыккон ирон ӕвзагӕй дӕр ӕмӕ ирон ӕвзаджы историйы фӕдыл дӕр, йӕ диалектологи, ирон фольклор, ирон литературӕ иууылдӕр. Нӕ сомбон аразгӕ у ног фӕлтӕрӕй. Ног фӕлтӕр куы нӕ бацӕуа ирон филологийы дӕсниӕдтӕм, ног фӕлтӕр куы нӕ архайа ацы фадгуыты, уӕд ирон ӕвзаджы ӕвзагзонынадмӕ гуырау уавӕры уыдзӕнис. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у ирон ӕвзаг ӕмӕ иумӕйаг ӕвзагзонынады кафедрӕйы профессор Битарты Зоя. Нӕ зонад махӕн абон у стонгады бон, зӕгъгӕ, цыма мӕнӕ стонгад расидтыстӕм афтӕ. Махӕн абон стыр раиртасинаг сты рагон сомихаг ӕвзаг. Уый гӕнӕн нӕй, мӕ ахуыртӕ зӕгъгӕ дӕр кодтой, стыр ӕрмӕг кӕй ис Сомихы рагон фыстыты, зӕгъгӕ. Стыр ӕрмӕг ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рагон грекъаг фыстыты дӕр. Уыдон тӕлмац цӕуынц, фӕлӕ тӕлмацгӕнӕг иуӕй-иу хатт йӕ цымыдисдзинад махырдӕм куыд нӕ уа, уӕд гӕнӕнимӕ растдӕр ма тӕлм. Раст нӕ, фӕлӕ мах куыд хъӕуы, афтӕ ма зӕгъа, зӕгъгӕ. Ӕз гуырдзиаг ӕвзагыл нал дзурын, рагон гуырдзиаг стыр раиртасинаг у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рагон ирайнаг ӕвзӕгтӕ, рагон персайнаг ӕвзаг, уыдон иууылдӕр сахуыр кӕнинаг сты. Боны фӕстагмӕ уӕртӕ ма таджикаг ӕвзаг, уым со ягнобтӕ зӕгъай, язгулямтӕ зӕгъай, памирӕгтӕ зӕгъай, тынг бирӕ нын и бакусинаг, цӕмӕй мах сомбон нӕ истори дӕр фӕфидардӕр кӕнӕм ӕмӕ не взаджы равзӕрд дӕр фӕфидар кӕнӕм. Кӕмӕн цы радтам мах, цавӕр дзырдтӕ, цавӕр хъуыдытӕ, ӕмӕ мах та кӕмӕй цы ӕрбайстам, зӕгъгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Васо мӕрдты рухсагӕн, уый стыр диссаджы куыстытӕ бакодта йӕ историон-этимологон дзырдуат. Фӕлӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, ноджыдӕр ис бакусинаг. Уӕдӕ ацы факультет уыцы хъуыддаджы дӕр рабӕздзӕнис ӕнӕмӕнгӕй. Факультеты ис ахӕм студенттӕ, кӕцытӕ рӕхсынц тӕлмац кӕныны хъуыддагмӕ. Ӕмӕ уӕд гӕнӕнимӕ ӕртыккаг курсӕй мах бакӕнӕм хайад тӕлмац кӕныны. Уыди нӕм ам махмӕ ахӕм хайад нӕм уыдис, фӕлӕ дыууӕ азы нӕ акуыста. Ӕвӕццӕгӕн абитуриенттӕ дӕр хъуамӕ зоной мӕ ныййарджытӕ дӕр, мах методисттӕ кӕй хъӕуы. Нӕхи факультеты дӕр ӕмӕ ма методикӕйы факультет дӕр. Ӕз ӕй хорз хъуыды кӕнын Плиты Арон, Николайы фырт, мӕрдты рухсагад, Ӕлборты Сослан, Александры фырт, уый уыдон иууылдӕр бахъахъхъӕдтой методикӕйы. Методика преподавания математики, методика преподавания там чего-то и так далее. Ӕмӕ иууылдӕр уыдысты кандидаты педагогических наук. Ӕмӕ цӕмӕн нӕ ис мах хорз ахуыртӕ нӕм уыди тынг хорз кандидаттӕ, ӕмӕ уыдон абон нал сты. Йе абон мах цух стӕм уыдонӕй. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ кандидат чи нӕ у, уый нӕ зоны. Фӕлӕ уӕддӕр ӕцӕгӕн уыцы дипломӕн цыдӕр нысаниуӕг ис. Ӕцӕгӕн уыцы диплом ахуыргӕнӕджы дӕр ӕмӕ хъомылгӕнӕджы дӕр фылдӕр бакӕсын кӕны литературӕ ӕмӕ фылдӕр фӕзоны. Райдиан ахуырад методикӕ ӕмӕ педагогикӕйы кафедрӕйы ахуыргӕнджытӕ сӕ хъомылгӕнджытӕн ныридӕгӕн сӕ зӕрдӕты уадзынц уарзондзинад рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ, сӕ сомбоны профессимӕ. Алчидӕр сразы уыдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, куы зӕгъӕм, райдиан ахуырады раздзонындзинӕдтимӕ бирӕбӕрцӕй баст кӕй у сабийы сомбон. Нӕ факультет райдиан ахуыры педагогикӕ методикӕйы факультет конд ссыдис 1975 азы. Евӕдӕй фӕстӕмӕ боны хайад, евӕдӕй фӕстӕмӕ кусы. Уый фӕстӕ конд ӕрцыдис гуырдзиаг ӕвзагыл дӕр уый фӕсаумӕ хайад уыди. Стӕй уый фӕстӕ та уырыссаг хайад дӕр бакодтой, уый дӕр фӕсаумӕ хайад. Ӕмӕ ацы факультеттӕ цӕттӕ кодтой мӕ кӕнынц се ндӕр, уыцы факультеттӕ нал сты. Гуырдзиаг нал и, нал и, уырыссаг дӕр ӕхгӕд ӕрцыдис, фӕлӕ ирон хайад боны хайад дӕр уӕвы ӕмӕ фӕсаумӕ хайад дӕр уӕвы. Педагогон дӕсниад чи равзара мӕ чи взары, уыдонӕн мӕнӕ хасы факультетӕй хуыздӕр факультет нӕй. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ ахуырадӕн йӕ бындур у райдиан ахуырад, райдиан кълӕстӕ. Ӕмӕ райдиан кълӕсты сывӕллӕттӕн куыд бацамоной, куыд сӕ фӕцайдагъ кӕной ахуырыл, афтӕ уыдзӕнис дарддӕр дӕр сӕ ахуырад. Сывӕллон ӕнцонӕй фӕцайдагъ кӕндзынӕ алцӕуыл дӕр, алы хъуыддагыл дӕр. Ӕмӕ уыцы фарст, уыцы хъуыддаг хъуамӕ ахуыргӕнджытӕ тыхджын хорз зоной. Йе махӕн нӕ рауагъдонтӕй скъолаты бирӕ кусы. Ӕгӕрыстӕмӕй дзы ис Остаков скъолайы директор дӕр, так Кировы скъолайы директор, Остак скъолайы нӕ рауагъдон у нӕ факультеты. Уӕртӕн дӕр скъолат дӕр ис ахӕмтӕ, уӕртӕ Ленингоры дӕр ис ахӕм скъолатӕ, кӕцытӕ директортӕ дӕр кусынц. Ӕмӕ сӕрмони чи рахъаст кодта, зӕгъгӕ, уыдон ӕвзӕр сты ахуыргӕнджытӕ сты кӕнӕ ӕвзӕр специалист дӕснытӕ сты. Нӕ рауагъдонтӕ кусынц ӕрмӕст Хуссар Иры нӕ, фӕлӕ Цӕгат Иры дӕр кусынц. Уартӕ Мӕздӕджы скъолаты мидӕг цалдӕр скъолайы ис нӕ рауагъдонтӕ. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ райдиан кълӕсты сывӕллӕттӕ хъуамӕ зоной ӕрмӕст иу предмет нӕ, фӕлӕ алы предмет дӕр. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ райдиан кълӕсты цы ахуыргӕнӕг кусы, уый алы предмет дӕр уый дӕтты фыццаг къласӕй цыппӕрӕм къласмӕ. Уый хъуамӕ математик дӕр хъуамӕ уа, уый уырыссаг ӕвзаг дӕр хъуамӕ зона, уый ирон ӕвзаг дӕр хъуамӕ зона, уый музыкӕ дӕр хъуамӕ зона, уый биологи дӕр хъуамӕ зона, истори дӕр хъуамӕ зона. Цыбыр дзырдӕй, предметтӕ иуылдӕр хъуамӕ зона. Ӕмӕ йӕ амонинаг сты сывӕллӕттӕн уыцы предметтӕ. Ирон литературӕйы кафедрӕйы фӕлгӕтты уӕвынад кӕны клуб Къоста, разамынд ын кӕны кафедрӕйы сӕргълӕууӕг профессор Плиты Гацыр. Ирыстоны стӕм ахӕм цау ӕмӕ фыссӕг разындзӕнис клубы фӕлгӕтты кӕй номыл не рцыд мадзал уагъд. Кафедра иуӕнгтӕ абон цӕрдхъом коллектив сты, мӕхӕдӕг кафедрайы гӕс, кафедрӕнгтӕ сты профессор Хъазиты Мелитон, доцент Биазырты Алла, хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Серго, хистӕр ахуыргӕнӕг Куыдзеты Иринӕ, хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Мадинӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕг Ӕлборты Людмила. Кафедра кӕй хъӕуы куыстхъом у. Предметтӕ гъеныр кӕй хъӕуы, уӕлдӕр куы загътон, афтӕмӕй ацы дуджы Зӕгъӕм, ӕз кӕй нӕ ахуыр кодтон, ахӕм предметтӕ нӕм фӕзынди. Аивадон кӕсынад мӕ рӕстӕджы нӕ уыди, ныхасы культурӕ мӕ рӕстӕджы нӕ уыдис, ирон литературӕйы радзырды истори мӕ рӕстӕджы нӕ уыди, ирон историон роман, драмӕ мӕ рӕстӕджы нӕ уыдис. Бузныг нӕ хицауадӕн, бузныг нӕ ректорӕн, ӕппӕт уавӕртӕ дӕр арӕзт. Ӕз куыд кафедрайгӕс, афтӕ ирондзинады тыххӕй цӕмӕфӕнды баулӕфон президентмӕ дӕр, нӕ ректормӕ дӕр. Сӕ ныхас у ӕви кусгӕ ка, цы дӕ хъӕуы махӕй агур. Мӕ кӕзӕны хъӕуы нӕ къух нын аразын чингуытӕ уадзыны хъуыддаджы дӕр ӕмӕ стӕй алыгъуызон цӕстынгӕрмӕджытӕ аразыны хъуыддаджы дӕр. Иннӕ та уыимӕ кафедра Тынг арӕх уадзы юбилейон изӕртӕ нӕ фысджытыл, нӕ культурӕйы кусджытыл. Мӕ уым кӕддӕриддӕр мах хъӕуы нӕ ректоры ххуыс ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕрбалӕууы нӕ фарсмӕ. Кӕуылты юбилей банысан кодтам Къостайӕн нӕхъӕн афӕдз, ӕнудӕсӕм аз уыди Къостайы аз. Ӕмӕ уартӕ Лабӕйӕ райдай Дзӕуӕджыхъӕумӕ, Лабӕмӕ экскурси, Дзӕуӕджыхъӕумӕ дыууӕ хатты экскурси, кӕй зӕгъын хъӕуы, уыдон гыццыл хъуыддӕгтӕ нӕ уыдысты. Ам ауагътам студентты конференци, ауагътам зонадон конференци лекторты хсӕн республикӕйы масштабы. Советон дуджы дӕр уыдис ахӕм клуб, клуб Къоста, фӕлӕ дзӕвгар азты банымӕг ис, мӕнӕ ацы геноциды аххосӕй ӕндӕр хъуыддӕгтӕ. Фӕлӕ йе ныр иу Авд азы, аст азы бӕрц йӕ куыст кӕны дарддӕр къухдариуӕггӕнӕг мӕхӕдӕг дӕн клуб Къоста. Йӕ дуарыл дӕр афтӕ фысти «Дзурӕм иронау». Уымӕн ӕмӕ уым цы мадзӕлттӕ уагъд цӕуы, уыдон иуылдӕр уагъд цӕуынц иронау. Уым иу ӕндӕр уырыссагау дзурыны бар нӕй. Цӕуылфӕнды куы дзурӕм, бӕрӕгбӕттыл дзурӕм, уӕлдайдӕр нӕ фыдӕлты бӕрӕгбӕттыл, фысджытыл дзурӕм, актуалон темӕтӕ цы вӕййы, уыдоныл дзурӕм. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, нӕ тых дӕттӕм, цӕмӕй ирондзинад ӕгъдауӕй дӕр ӕмӕ не взаджы хъуыддаг дӕр йӕ бынаты сбада. Кафедрӕ кусы клуб Къоста. И къухдариуӕггӕнӕг у кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Плиты Гацыр Гаврилы фырт. Цыран мах алыхатт дӕр саразын байдам цымыдисон докладтӕ ирон литературӕйы историйӕ. Афтӕ ма, зӕгъгӕ, ирон бӕрӕгбӕттӕ куыд нысан кодтой, базондзыстут, зӕгъгӕ, ирон фольклоры алы жанртӕ дӕр. Зӕгъӕм, зӕгъгӕ, ноггуырд райгуырд ирон ӕгъдӕуттӕ, марды кӕнд ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мах сӕрыстыр цӕмӕй стӕм, зӕгъгӕ, абон нӕ историйӕ, нӕ литературӕ, нӕ культурӕ, уыдон иууылдӕр лӕмбынӕг ӕмӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй базондзыстут, уый. Фыццаджы-фыццагдӕр мӕ фӕнды, зӕгъгӕ, ахӕм кружокты хайад куы исат, уӕд фыццаджы-фыццагдӕр, зӕгъгӕ, сараздзыстут къахдзӕф кӕдӕм зонады дунемӕ. Уӕхӕдӕг куыд фӕзӕгъын байдайынц, уӕ хъӕппӕрисмӕ, уӕ хъару. Фыццаджы-фыццагдӕр уын чидӕр ма зӕгъон, иннӕ адӕмты дӕр хъуамӕ уарзӕм, фӕлӕ фыццаджы мӕ сӕйрагдӕр вӕййын байдайы цы ирон адӕймаг йе литературӕ, йе культурӕ, йӕ аивад куы зона, уӕд уымӕй хуыздӕр ницы вӕййын байдайы. Гӕрыстӕмӕй, чи зоны, йӕ хъысмӕт кӕй кӕдӕм фӕхӕссона, уӕд уӕ фыццаджы-фыццагдӕр бафӕрсдзысты, цы адӕмыхаттӕй стут, мӕ сӕрбӕрзондӕй куы зӕгъат ирон, уӕд уый кӕуылты у. Ацы университеты ахуырӕй дарддӕр ис хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ, вӕййы рабадтытӕ, фембӕлдтытӕ, куыд хицауады уӕнгтимӕ, президент, хицауады сӕрдар, парламенты сӕрдар, афтӕ ӕппӕт министртимӕ дӕр. Цӕуӕм арӕх арӕнтӕй ӕддӕдӕр, ома Цӕгат Кавказы республикӕтӕм, Уӕрӕсейы алы алы уӕнгты федерацийы бынӕттӕм. Ам нӕм ис мидӕгӕй клуб Къоста, уыцы ран чызджытӕ, лӕппутӕ, студенттӕ, ӕндӕр факультетты студенттимӕ уӕрӕхӕй ӕмӕ хӕларзӕрдӕйӕ парахат кӕнынц национ традицитӕ. Цы хӕринӕгтӕ нӕм уыди, сылгоймаг цӕмӕ рӕхсти, цы кусӕнгӕрзтӕ нӕм уыди, цы хъуыддӕгтӕ нӕм уыди, уыдонимӕ зонгӕ кӕнынц. Ирон факультеты студенттӕ алы хатт дӕр нымад уыдысты Ирыстоны интеллигенцийы раззагонтыл. Ӕмӕ абон не нгуылдзтыл куы ранымайӕм, уӕд уыцы хабар фӕмӕгуырау. Уый тыххӕй ма фысджытӕ дӕр царды нусон нӕ вӕййы, аивгъуыдтой стыр кары, егъау кары чи уыдис, уыдон, иннӕтӕ дӕр фӕасысты ӕмӕ хъӕуы ног фӕлтӕр, хъӕуы ног поэттӕ, хъӕуы ног фысджытӕ, хъӕуы ног ахуыргӕнджытӕ, уымӕн ӕмӕ мадӕлон ӕвзагӕн хорз профессионал куы нӕ уа, уӕд кӕстӕрты нӕ цайдагъ кӕндзӕн. Ирон литературӕ ӕмӕ ирон ӕвзаг ӕрхастой Нарты равзӕрдӕй фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ, традицитӕ абон онг ӕрмӕстдӕр мадӕлон ӕвзаджы фӕрцы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Колыты Аксойы рӕстӕджы уыдис бирӕ ахуыргӕндтӕ, Ӕгъуызаты Ионайы рӕстӕджы уыдис физиктӕ, математикӕтӕ, дохтыртӕ, историктӕ, экономисттӕ, фӕлӕ сӕ мах абон никӕй зонӕм. Ӕрхӕццӕ нӕм ис Ӕгъуызаты Иваны, Мамсыраты Темырболат, Колыты Аксо, Хъаныхъуаты Инал ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕрмӕстдӕр сӕ мадӕлон ӕвзагыл кӕй куыстой ӕмӕ кӕй архайдтой ӕмӕ зӕрдӕбынӕй кӕй уарзтой, уый тыххӕй. Ирон филологийы факультеты фӕлгӕтты фӕзынд актерон аивады дӕсныйад, ам цӕттӕ сӕ фидӕны стъалытӕ национ театрӕн. Махмӕ конд ӕрцыдис ног факультет дӕр, ног дӕсныйад, зӕгъгӕ, актерон дӕсныйад. Кӕддӕр ацы дӕсныйад дӕр ма уыди бакодтой йӕ ӕмӕ хорз специалистты рауагъта. Ӕмӕ мӕ ныфс ис, сӕхи дзӕбӕх кӕй равдисдзысты аивады, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ абон мах нӕхӕдӕг куы нӕ бацӕттӕ кӕнӕм кадртӕ, уӕд нын сӕ чи бацӕттӕ кӕндзӕнис. Ирон адӕмы цы хъӕуы, цӕмӕй се взаг зоной, се гъдӕуттӕ зоной, уымӕн театр у фыццаг хотых. Театры ӕз рауагътон чиныг ӕмӕ схуыдтон «Царды айдӕн». Царды айдӕн. Иронау иу дзӕбӕх ӕмбисонди фехъусын иу у, фенын та иннӕ у. Театры сценӕйыл цы фена, уый дӕ никуы ферох уыдзӕни. Ӕмӕ уый ахуыр дӕ кӕнынц ӕвзагыл дӕр, дзурыныл дӕр, ӕгъдауыл дӕр, адӕймагдзинадыл дӕр. Ӕвзӕрдзинӕдтӕ уынынц театры сценӕйыл дӕр, хорздзинӕдтӕ уынынц театры сценӕйыл дӕр. Ӕмӕ театр егъау ххуыс у царды. Мах афтӕ зӕрдгонд стӕм, куыд фӕзӕгъынц, нӕхи хъӕуӕн чус адӕм иууылдӕр, сӕм чи сахуыр кӕна, уыдон чи фӕуыдзӕни актер, актерский отделение, уыдон нӕ хъӕуджысты иууылдӕр нӕхи. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынӕттӕ дӕр сын сӕттӕ кӕнджыстӕм, цӕмӕй ӕркуырбосӕцӕн куысты бынат дӕр уа. Фӕлӕ фылдӕр, мӕнӕ куыд загътай, афтӕ сархайджысты. Кусджысты театр, кусджысты рольтӕ цы срадтам, уыдон архайджысты. Махӕн нӕ хъуыды у афтӕ, ӕмӕ цалынмӕ уым ӕмӕ цалынмӕ ахуыр кӕнын, уӕдмӕ 40 азы мӕ мах хъуамӕ бацӕттӕ кӕнӕм иу цалдӕр спектаклы, кӕдон уыдысты сӕхи спектаклтӕ, кӕдон афтӕ, куыд фӕзӕгъынц, иумиаг ӕрбахиздзысты театрмӕ ӕмӕ репертуары сбаддзысты сӕхи спектаклты хъазгӕйӕ. Уыдон уыдысты мӕнмӕ гӕсгӕ иу 46 спектаклы афтӕ. Уыдон уыдысты афтӕ. Мӕ уыдон кусджытӕм мерын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сахуыр рӕстӕджы сӕм лӕмбынӕг кӕсдзыстӕм мах, сӕмӕ цыдӕриддӕр хъӕуы ирондзинадмӕ, ирон культурӕмӕ, ирон ӕвзагмӕ, уыдон иууылдӕр сӕхимӕ ба куыд фӕзӕгъынц, сахуыр сӕ кӕной, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ ирон театры артдзӕст у Ирон театр у нӕ националон культурӕйы артдзӕст. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, хъуамӕ цыдӕриддӕр хъӕуы базонын, равдисын, уыдон хъуамӕ семӕ ӕрбахӕссой хордӕм. Ӕмӕ сымах архайдзыстӕм, цӕмӕй уыцы зонындзинӕдтӕ сын уой. Цыдӕриддӕр сты сӕ предметтӕм, уыдон сты иуылдӕр сӕйраг. Уымӕн ӕмӕ куы нӕ зоной дӕ ирон культурӕ, куы нӕ зоной дӕ ирон ӕвзаг, рӕстмӕ куы нӕ дзурай, рӕстмӕ куы нӕ архайай, уӕд цыфӕнды дӕсныйад, актерский дӕсныйад сахуыр кӕнай, уӕддӕр махостӕм драматикон театр, кӕсыран хъӕуы дзурын иронау, ӕмӕ кӕсыран ирон пьесӕтӕ хъаздзысты. Нацийы сомбон мадӕлон ӕвзаджы фидӕны специалисттӕ ныртӕккӕ уал студенттӕ стыр цымыдисӕй ӕрдзырдтой сӕ ахуыры азтыл, фидӕны фӕндӕгтыл ӕмӕ фӕндтыл. Ацы факультетмӕ ӕз уый тыххӕй ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй фылдӕр зонындзинӕдтӕ базонон. Фыццаджыдӕр уӕ хъуамӕ базонон нӕ мадӕлон ӕвзаг. Мадӕлон ӕвзаг у ахсджиагдӕр фыццаджыдӕр алы адӕймагӕн дӕр, алы нацийӕн дӕр. Куыд ӕз ирон адӕймаг, афтӕ мӕнӕн у вазыгджындӕр у ирон, ирон ӕвзаг. Ацы факультетмӕ ӕрбацӕугӕ ӕз базыдтон ирон литературӕйы историйӕ. Куы рцыди ӕвзарыны рӕстӕг, уӕд мӕм дызӕрдыг дӕр нӕ фӕкасти ӕндӕр профессимӕ мӕ хъус ӕрдарун, Зыдтон ӕй, ӕз иронмӕ кӕй ӕрбацӕудзӕн. Мӕ раст зӕгъгӕ, бынтондӕр нӕ фӕрӕдыдтӕн, ницӕуыл фӕсмон кӕнын. Тынг хорз лектортӕ нӕм ис ам. Ӕз мӕхицӕн бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдтон ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй фӕсивӕд цӕуой нӕхи, нӕхи университетмӕ. Уӕлдайдӕр та ирон филологимӕ. Уый тыххӕй мӕ афтӕ ма кӕсӕт, мӕ ирон ӕвзаг тынг ӕнцон у. Нӕ, ӕнцон нӕу, фӕлӕ тынг цымыдисон у. Нӕ фӕфӕсмон кӕндзыстут. Раст зӕгъгӕ, хистӕр кълӕсты куы уыдтӕн, уӕд мӕ фӕндаг ӕндӕрырдӕм здӕхт уыди, фӕлӕ мӕ цард раст фӕндагыл рывӕрдта, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ раззаг ӕппындӕр ницӕуыл фӕсмон кӕнын. Ӕз бузныг дӕн, ирон филологимӕ кӕй ӕрбацыдтӕн. Уыйас фарстытӕ ис райхалинаг ирон ӕвзаджы, афтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон литературӕйы дӕр ӕмӕ ӕнӕхъуаджы дӕ цӕст фӕныкъуылай, уый дӕр нӕ бауӕнддзынӕ. Скъола куы фӕдӕн, уый фӕстӕ ацыдтӕн Дзӕуджыхъӕумӕ Шогреновский зонадон конференцимӕ ӕмӕ уым фӕуӕлахиздзау дӕн. Уый фӕстӕ мӕм тынг цымыдис сывзӕрдис, цӕмӕй ирон ӕвзаг лӕмбынӕгдӕр сахуыр кӕнон ӕмӕ ӕрбацыдтӕн ацы факультетмӕ. Гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ фӕндыдис ацы хаххыл сахуыр кӕнын. Ног бирӕ зонындзинӕдтӕ дзы базыдтон. Мӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр иууылдӕр тынг цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ. Фыццӕгӕм курсмӕ бацыдтӕн экономикӕйы факультетмӕ ӕмӕ иу аз куы рацыд, уӕд уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ байхъуыстон ӕмӕ ирон филологийы факультетмӕ рахызтӕн. Ӕз никуы фӕфӕсмон кодтон, мӕхи ссардтон ам. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг цӕуы. Ӕз фидарӕй зонын, нӕ фидӕн мах нӕхӕдӕг кӕй аразӕм, нӕ адӕмы хъысмӕт йӕ фидӕн ис нӕ къухы. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ тыхтӕ куы радтӕм, уӕд уыцы хӕзнатӕ нӕ фыдӕлтӕ нын кӕдон ныууагътой, уыдон мах дарддӕр ахӕсдзыстӕм.